Kekelengen ni Tuhan, minggu enda igelari Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Peralaten Rumah Pertoton e me alat-alat Dibata guna mpersingeti kita kerna keleng ateNa. Sekaligus alat si nampati kita i bas mbangun kiniersadanta. Jadi alatta guna naksiken keleng ate Dibata. Si jadi renungenta i bas kebaktin enda e me kap: Enggo nge kita njaga kebadian kerina perlengkapen i bas Rumah Pertoton? Subuk i bas kebaktin bage pe kenca dung kebaktin. Guna si e mari dage sipesikap pusuhta ngadap man Dibata. Gelah kita iperlengkapina alu pentar njagai peralaten Rumah Pertoton. Sibenai kebaktinta alu ras kita lebe ertoto. Pertoton sibenaken. Amin. Mari ras kita tedis. Sipuji Tuhan i bas ende-endenta nomor 3 ayat 1 ras 5 siendeken. I bas gelar Dibata Bapa si metunggung dat ku jin. I bas gelar Jesus Kristus si rengena ate nandangi kalak si mpebadiaken Rumah Pertoton. Ras i bas gelar Kesah Si Badia si mabai kam guna setia ngelebuh kempak Ia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembangken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. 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 Dage iterusken kami me pekena tembok e. Janah lanai ndekahsa enggo dung setengah asa ganjangna. Sabap ergiah-giah ukur bangsa e erdahin. Amin. Ras kita rende sipuji Tuhan i bas ende-endenta nomor 306, ayat 1 ras 4. Kundul kam. Kinata perpulungen i bas pekena-kena Rumah Pertoton. Tuhan kap si mada gereja. Idilona kita ikut muat bagin jaga Rumah Pertotonta. Gelah kehadiren Rumah Pertoton tetap jadi saksi kerna kerehen ras keleng ate Dibata i doni enda. Adi sitatap ku bas dirinta, kuga nge ketutusenta selaku kalak si ipercayaken Dibata guna ngkelengi Rumah Pertoton? Ngaku kami, o Tuhan, kurang denga kami nggit muat bagin i bas pekena-kena perlengkapen Rumah PertotonNdu. Guna ngakuken kelemahenta i adep-adepenNa, mari ras kita rende ende-endenta nomor 71, ayat 1 ras 3. kerina kempak kalak si pengkena-kena Rumah Pertoton. Mari ras kita tedis. Turang dingen senina, nina Dibata man bandu, "Enggo ibegiNa pertotonndu, ipebadiakenNa Rumah Pertoton enda, si enggo ipajekkenndu man inganNa arus isembah rasa lalap. Itatap ras ikawaliNa rumah e kalta wari pe." Bujur man bandu, Tuhan, perkuah atendu icidahkenndu alu ndengkehken kelemahen kami i bas kinilangasupen kami guna mpekena-kena Rumah Pertotonndu. Sipuji Tuhan arah ende-endenta nomor 118, ayat 1 ras 2. Sioge me Kata Dibata si jadi ogenta i bas kebaktinta enda, isuratken i bas Padan si Mbaru, Kitap Johanes bindu 2, ayat 13 seh ayat 17. Bagenda katana. Kenca wari raya Paskah kalak Jahudi enggo ndeher, lawes Jesus ku Jerusalem. I bas Rumah Pertoton idapetina kalak erbinaga lembu, biri-biri ras nderapati. Lit pe je kalak kundul si dahinna nukari duit. Jesus erbahan cambuk si dandan i bas nali nari. Alu e ligasina gelah ndarat asuh-asuhen e kerina i bas Rumah Pertoton nari. Subuk lembu, biri-biri. Itunggalingkenna meja-meja kalak si nukari duit. Seh maka merap duitna e kerina. Man kalak si erbinaga nderapati nina Jesus, "Angkat ndarat barang-barangndu e. Ola bahan rumah BapangKu jadi ingan erbinaga." Perbahan si e inget ajar-ajar maka lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "O Dibata, keleng ateku nandangi rumahNdu, ngutkut desken api." Terjeng me kata Dibata si niogenta, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ras kita ertoto. Toto kita. Bapa kami si di Surga, Tuhan si ngkuasai pusuh ras peraten kami. Ngerana Kam man kami, Tuhan, i bas paksa enda. Gelah tambah-tambah kataNdu banci idengkehken kami. Ertambah-tambah ka banci iangkai kami. Jenari ertambah-tambah pe banci ipakeken kami bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Alu bage, o Tuhan, ketuahen kami. Malem ate kami, terpuji pe Kam. Ngerana Kam, Tuhan, kami enggo sikap ndengkehkenca i bas Kristus Jesus Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas kebaktin enda, mari sioge i bas kitab 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14. Bagenda katana, Joas, raja Juda. Joas jadi raja Juda sanga umurna 7 tahun. Jenari merentah i Jerusalem dekahna 40 tahun. Nandena gelarna Sibia. Asalna i kuta Berseba nari. Ilakoken Joas sue ras si ngena ate Tuhan. Kidekah Imam Joyada nggeluh denga. Ipilih Joyada dua kemberahen man Joas, janah ipupusna piga-piga anak dilaki ras diberu. La dekahsa kenca Joas jadi raja, iputuskenna pekena rumah pertoton. Isuruhna imam-imam ras kalak Lewi lawes ku kuta-kuta Juda pepulung duit guna pekena rumah pertoton e i bas tahun ku tahun. Ikatakenna maka pedas idahiken tapi pelaun-laun kalak Lewi. E maka ilebuhna Joyada pemimpin kalak e. Jenari nina, "Engkai maka la ituntutndu kalak Lewi pepulung pajak i bas rakyat Juda ras Jerusalem nari sue ras si itetapken Musa, suruh-suruhen Tuhan e, guna nampati kemah perjumpan e?" Pengikut Atalia, diberu si jahat e, enggo ncedaken rumah pertoton janah enggo ibuatna barang-barang si badia si lit i je, guna ipake i bas ersembah man Baal. E maka isuruh raja kalak Lewi erbahan peti guna ingan pepulung duit, ras namakenca i bas pintu gerbang Rumah Pertoton. Ibomokenna ku belang-belang Jerusalem ras Juda gelah kerina kalak mereken man Tuhan pajak si tuntut Musa suruh-suruhen Dibata e. Si tangtangna nai itetapkenna ipepulung i taneh mesawang. Megi si enda meriah ukur bangsa e ras peminpin-pemimpinna. E maka ibabana pajakna jenari tamakenna ku bas peti e. Tiap wari peti e iendesken kalak Lewi man pegawai istana si ertugas guna si e. Kenca peti e enggo dem, duit e ipedarat sekretaris istana ras si mewakili Imam si Mbelin. Jenari ulihkenna ka peti e ku bas inganna. Alu bage melala duit ipepulung. Duit e ibereken raja ras Joyada man kalak si ertanggung jawab mehuli Rumah Pertoton e. Jenari iupahi kalak enda tukang batu, tukang kayu, ras tukang besi lako pehulisa. Kerina si erdahin si e tutus. E maka Rumah Pertoton e enggo ka mulihken bali ibahanna ras tangtangna ndube, janah paguhna pe bage ka. Kenca enggo dung Rumah Pertoton e ipehuli, emas ras pirak si iba ibereken man raja ras Joyada. Emas ras pirak si iba e ipergunaken erbahan baskom-baskom ras erbahan alat-alat si deban guna Rumah Pertoton e. Kidekah geluh Joyada tetap ipersembahkenna persembahen alu aturen i bas Rumah Pertoton e. Terjenda me Kata Dibata si enggo sioge ras-ras, e jadi khotbahta i bas kebaktin mingguta sekalenda. Perlebe mejuah-juah man banta kerina. Salam sehat, dem semangat, bage pe salam malem ateta. Kekelengen Tuhan, minggu enda tergelar Minggu Perawaten Inventaris Gereja. Enda ka me salah sada niaturken gerejanta gelar minggu i bas kebaktin-kebaktin tep-tep tahunna. Rembang ka kal minggu enda senina ras turang, sembaba ka kal ras situasinta kecibal kegeluhen Rumah Pertoton i bas inganta, terkhusus e me i Jalan Sisingamangaraja Pematang Siantar. Rumah Pertoton paksa irenovasi. Bage pe lahan parkirta paksana ipekena. Paksana kal e ipekena, paksana kal e ipehuli. Seh ka kata Tuhan man banta. Kerna pekena, merawat, mpehuli, mpecile Rumah Pertoton. Bage kata Dibata sioge kita i bas paksa enda. Sendalanen kal e kekelengen Tuhan. Bahan khotbahta i bas kebaktin minggu enda si nibuat ndai bas kitab 2 Kronika 24 ayat 1 seh 14. Si pemena kal isina e me maka Joas jadi raja. Kekelengen Tuhan erkiteken tradisi aturen i bas Israel. Jadi raja e, e me turun-temurun, bapa igancihken anak. E maka aminna pe gia umur Joas 7 tahun denga. 7 tahun. Berarti e banci kelas 1 SD ntah kelas 2 SD bagi biasa i bas negaranta enda. Tapi ia me itangkuhken, isahken jadi raja. Nggantiken bapana, Raja Ahasya, jadi raja i bas bangsa Israel. Banci sibayangken 7 tahun jadi raja. Tuh, nguda denga tuh nge. Perukurenna pe nguda denga, pemetehna pe nguda denga. E maka kengasupenna pe tuhu nguda denga. Tapi kepeken lit sekalak imam, e me Joyada, si nampati ia i bas ndalanken geluhna selaku raja. Kekelengen Tuhan, kepeken pengaruh si ndampingi ia, e cukup kal berpengaruh nandangi Raja Joas enda. E maka amina gia umurna 7 tahun denga, amina gia pemetehna langa mbue. Tapi idalankenna si ngena ate Tuhan. Melakukan apa yang baik di mata Tuhan. Melakukan perintah Tuhan. Melakukan yang sesuai dengan kehendak Tuhan. Kekelengen Tuhan, e maka ipekenana rumah pertoton. Berarti senina ras turang alu kai si jadi i bas Joas enda, ternyata iman itu bukan ditentukan oleh umur, bukan ditentukan oleh usia, bukan ditentukan oleh tua mudanya seorang manusia, tapi ditentukan oleh kemauan dan ketekunan. Iman itu, kiniteken e, itentuken kininggiten bage pe ketutusen. Joas, i bas umur 7 tahun, ndalanken si ngena ate Tuhan. E maka ndarat perentah, iperentahkenna kalak Lewi mpepulung pajak, mpepulung persembahen guna pekena rumah pertoton. Isehkenna e arah Imam Joyada ras kekelengen Tuhan. Maka tuhu-tuhu adi siogei bas ayat 10, nina, "Meriah ukur bangsa ras pemimpin ndai." I bas megiken momo si isehken kalak Lewi. Kekelengen Tuhan i bas meriahna ukur bangsa e. I bas riahna ukur pemimpin-pemimpin e. Maka, penampat persembahen guna mbangun rumah pertoton ndai minter terpepulung. Ras isiatken jenda ndai maka iba. La keri. E maka kenca iba iendesken ndai man Raja Joas, bage pe Imam Joyada. Si menarik si ras turang meriah ukurna, berarti ersuruh ukurna, erburak ukurna, malem kel atena, tupung ikataken, imomoken, maka pepulunglah penampatta, pepulunglah persembahenta, pepulunglah emas, pepulunglah perak. Guna mbangun pekena rumah pertoton, kemah perjumpan. Kekelengen Tuhan, kepatuhan adalah cerminan iman. Kepatuhen e me cerminen kiniteken. Kalak si patuh nandangi Tuhan, kalak si erkeleng ate nandangi gereja, kalak si erkeleng ate nandangi rumah pertoton, e me salah sada tanda kalak si erkiniteken, kalak si rembak man Tuhan. Ras e jadi bas kegeluhen bangsa Israel. Kekelengen Tuhan, e maka si peteluken, maka kerina kalak si ertugas mbangun rumah pertoton ndai, ndalanken tanggung jawabna alu mehuli, alu ertanggung jawab. Berarti tutus atena. Pekerina metehna. Bage pe mehuli kerinana. E si jadi. Alu ertanggung jawab. E maka, adi kataken pe alu ertanggung jawab bahasa genduari e me transparan ras ertanggung jawab. Kerina kalak ndalanken tanggung jawabna alu mehuli. Berarti la sada-sada, tapi kerinana ia ndalankenca alu mehuli. Enda me senina turang si teridah i bas bangsa Israel, i bas masa kepemimpinan Raja Joas si cukup muda. Tapi tuhu-tuhu erkeleng ate nandangi rumah pertoton. Tuhu-tuhu ncidahken tanggung jawabna, tuhu-tuhu meriahken ukurna. I bas mpekenna merawat rumah pertoton e maka ulihna pe tuhu-tuhu mehuli. Temata i bas kebaktin minggunta enda, e me pekena-kena rumah pertoton. Kekelengen Tuhan, arah ogenta ndai teridah. Uga Jesus ncidahken tanggung jawabna, uga Jesus erkeleng ate nandangi rumah pertoton. Tuhu ipake rumah pertoton e, e me jadi ingan erbinana. Maka ipekpekina rubia-rubia ndai seh kiam kerina. Ibalikkenna meja-meja ingan kalak si nukar duit. Katakenna maka rumah Dibata labo ingan erbinana, tapi rumah ersembah man Tuhan. E maka jagana kiniulin, jagana kebadian, jagana kesucian rumah pertoton e. Ula melketi, ula salah pakeken, tapi tetap jaga mehuli. Karena Tuhan, salah sada tanggung jawab kalak si erkiniteken, salah sada wujud iman, salah sada cerminan iman, salah sada tanggung jawab si cidahken e. Pekena-kena rumah pertoton. Bagi kita genduari, pekena-kena rumah pertoton supaya semakin baik, supaya semakin indah. Engkai maka bage? Sa rumah pertoton e me salah sada ingan. Si garis bawahi salah sada ingan, bukan satu-satunya tempat, tapi salah satu tempat berjumpa dengan Tuhan. Jumpa ras Dibata. E maka secara kiniersadan rumah pertoton e ipakeken guna jumpa ras Dibata, sada ras Dibata. Kerina kalak si erkiniteken cidahken kiniersadanna e me rende, ertoto, megiken kata Dibata bas rumah pertoton. Kerina. E maka alu bage senina turang, kerinana ka kita ertanggung jawab. Adi khusus kami bas dalan Sisingamangaraja Pemata Siantar, kerinana kita ertanggung jawab ngawani perpulungen. Guna mpekena-kena rumah pertoton, bagi si genduari paksana ibangun, bagi si genduari paksana ipekena. Gedung atap. Kelengi Tuhan, tentu bancina erdalan erkiteken meriah ukurta. E maka tetaplah meriah ukurta i bas notoken buat bagin guna mbangun rumah pertoton. Ras ikataken senina turang, pekena-kena rumah pertoton e, e me salah sada gerak iman, aktivitas kiniteken, wujud kalak kita erkiniteken. E maka kalak si erkiniteken, tuhu-tuhu ia ikut muat bagin pekena-kena rumah pertoton. Enda me kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. E maka mari dage ergiah-giah ukurta, semangat kita guna ikut tetap merawat, njaga, pekena-kena Rumah Pertoton ras ulihna si ras Tuhanta kita. Maka pasu-pasu Dibata pe tetap maler man banta, bage kiniteken kalak Israel, bangsa Dibata. Adi Rumah Pertoton ipekena-kenana, simpar pasu-pasu Dibata man bana. Simpar pasu-pasu Dibata man banta pe, i bas kita ikut muat bagin pekena-kena Rumah Pertoton. E maka malem ateta, terpuji pe Dibata. Tuhan si masu-masu kita, lit mejuah-juah man banta kerina. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, bujur kataNdu Tuhan si nggo seh man kami malem kal ate kami. PengajarenNdu man kami, Tuhan, maka kami ikut pe muat bagin pekena-kena Rumah Pertoton. I bas penampat man Tuhan, i bas kiniteken man Tuhan. Maka kami pe meriah kal ukur kami, Tuhan, muat bagin pekena-kena Rumah Pertoton. Amin. Mari ras kita tedis. Raduken kerina kalak Kristen bas kerina paksa ersinget i doni enda. Mari siakuken kinitekenta ninta dage ras-ras melaskenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta. Jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken bagi bas si mate nari, nake ku Surga, perkuah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, Gereja Si Badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiningkiten kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam. Seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si dipalas i bas kita ngendesken persembahen e me i bas Masmur 50 ayat 23. Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si mpehaga kap Aku. Janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata. Tupung si pulung persembahenta ras kita rende ende-endenta nomor 272, ayat 1 ras 2. kita ertoto kerna persembahenta, bage pe siterusken kari bas pertoton syafaat. Mari ertoto kita. Ise kin kami enda, o Tuhan, maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Tangkas sigejapken kami maka kula tende ras kiniliten kami ialoken kami bas Kam nari. Meriah kal ukur kami, Tuhan, i bas pemasu-masuNdu geluh kami. E maka ngataken bujur kami man baNdu i bas paksa enda arah persembahen kami. Pasu-pasu Tuhan alokenndu, erguna pebelangken kinirajanNdu. Pingko-pingko kami, Tuhan, anak-anakNdu. Marlah tetap pasu-pasuNdu pemereNdu man kami. Gelah tuhu-tuhu malem kal ate kami, tetap ukur kami ndalani wari-wari geluh kami. Seh, o Tuhan, gegeh kami si tuhu-tuhu. Bapa si i Surga, pasu-pasuNdu dage maler tetap arah dahin kami, arah usaha kami, arah dalan si ipake Tuhan, gelah tuhu-tuhu la kami kekurangen. O Bapa si i Surga, pasu-pasu tetap gerejaNdu, Tuhan, pasu-pasu ngamni perpulungenNdu. Gelah gerejaNdu pe banci tetap jadi sira ras terang. Erguna tuhu-tuhu gerejaNdu, Tuhan, mabai kalak nggeluh ku bas terang. Mabai kalak nggeluh i bas keleng ate Kristus. Pasu-pasu ngamni perpulungen Tuhan pe. Maka perpulungenndu pe nggeluh i bas terang kataNdu saja. Alu bage, o Tuhan, perpulungenndu pe jadi surat Kristus. Perpulungenndu pe ersaksi tetap kerna Kam. Tuhan si masu-masu. Terkhusus pe i bas adaptasi kebiasaan baru si lakoken i bas negara kami enda i bas bale pandemi COVID-19. Perpulungenndu pe tetap jadi usihen teladan si tuhu-tuhu ndalanken protokol kesehatan. Nggeluh i bas kata Tuhan, i bas keleng ate Tuhan, perpulungenndu pe tetap maba si mehuli bas kegeluhenna. Pasu-pasu jabu-jabu ngawan perpulungen Tuhan. Maka dame rikut keleng ate Tuhan tetap ringan i tengah-tengah jabu ngawan perpulungenndu. Gelah tuhu-tuhu Bapa, jabu-jabu ngawan perpulungenndu pe e me nggeluh i bas dame sejahtera. Sikeleng-kelengen, sisampat-sampaten, siajar-ajaren. Lit kemalemen ate, kesangapen jadi bas jabu-jabu ngawan perpulungenndu. Pasu-pasu, o Tuhan, ngawan-ngawan perpulungen si ulang tahun. Lebih pertambahen umurna pe tambah-tambah kepentarenna. Ertambah-tambah tetap ndeherna ras Tuhan, nggeluh bas kuasa Tuhan saja. Mejuah-juah ia. Bage pe si ulang tahun perjabunna. Bas keleng ate Tuhan, bas pemasu-masun Tuhan. Dame tuhu-tuhu jabuna. Ersada tuhu-tuhu arihna. Pemere Tuhan pe tetap maler kal man bana. Pasu-pasu pe anak-anakNdu Tuhan si bas paksa penakiten. Gelah proses pemulihen banci mbalam i bas penakit nari jadi bas ia. E maka bas situasi litna penakit pe jadi bas dirina, jadi bas jabuna. Tetap semangat ia ndalani geluhna erkiteken Tuhan temanna. Tuhan si nantang-nantang geluhna. Dingen Tuhan si nampati ia. Pasu-pasu pe anak-anakNdu Tuhan si nehken persembahen persepuluhen bage pe persembahen pengataken bujur. Dame Tuhan rikut kesangapen rejeki ertambah-tambah jadi bas ia. Dingen mejuah-juah ia. Pemere Tuhan pe tetap simpar kal man bana. Bapa si di Surga, Kam dage tetap ngarak-ngarak geluhna. Pasu-pasu kerina ngawan ni perpulungen ni Tuhan. Pasu-pasu pe anak-anak i jabu-jabu ngawan ni perpulungenndu. Gelah sekolahna si genduari ilakokenna arah daring online. Tetap banci tading alu mehuli. Bas kuasa Tuhan semangat ia. Bas kepentaren Tuhan pentar ia. Bas kuasaNdu Tuhan mejuah-juah pe anak kerina ngawan ni perpulungenndu. Pemerintah kami pe Tuhan si masu-masu. Gelah tetap banci jadi pemerintah si malem man Tuhan. Dan gendahinna mehuli. Ertambah-tambah kepentarenna kengasupenna ngatur Indonesia enda. Tuhan keleng ateNdu kuasaNdu jadi bas ia. Kerina tenaga dokter, perawat, tenaga paramedis pe. Si tuhu-tuhu erdahin genduari Tuhan arus bentuas. Tuhan masu-masu ngarak-arak ia dame pusuhna mejuah-juah ia, megegeh ia. Keleng ate Tuhan pe tetap jadi bas ia. O Bapa si ni Surga, pasu-pasuNdu tetap ia kerina. Ku Kam dage, o Tuhan, kami ernalem. Ku Kam, o Tuhan, kami tetap cicio. Gelah mejuah-juah malem ate kami. Endesken kami tetap geluh kami ku Kam, jabu kami ku Kam, gerejaNdu bas pimpinenNdu, bangsa kami bas kuasaNdu. Gelah tuhu-tuhu tetap lit bas kiniulin. Enam toto kami, Tuhan, aloken Kam pertoton kami ras persembahen kami. Isehken kami bas Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita tedis. Sibelasken me perpadanen man Dibata. Dibata enggo mereken kepercayan man banta guna njagai ras mpebadiaken rumah pertotonNa. Nggit nge kam ngergaken penilo Dibata i bas geluhndu? Erpadan aku, Tuhan, ngergaken peniloNdu alu ikut njagai dingen mpebadiaken rumah pertotonNdu. Rumah pertoton e me salah sada tanda kehadiren Dibata i tengah kegeluhen manusia. Rumah Tuhan arus sikap jadi kesaksin nandangi keleng ate Dibata nandangi kerina manusia. Nggit nge kam ikut ertanggung jawab majekken rumah pertoton Tuhan gelah idah kalak keleng ate Dibata i bas doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ikut mbuat bagin i bas mpekena-kena dingen njagai kelengkapen rumah pertotonNdu gelah reh sikapna gerejaNdu ngalaken keleng ateNdu nandangi doni enda. I bas mpeteguhi perpadanenta ras kita rende ende-endenta nomor 203 ayat 1 ras 4. Ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu badia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan si bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi lebe kami salah kalak empak kami. Ola min kami i bas percuban, tapi olangilah kami si ilat nari, sebab si me kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang dingen senina, berkatlah kam jadi saksi Dibata guna tetap ngasup njagai, engkelengi ras mpekena-kena Rumah Pertoton. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari si jadi gegehndu. Dibata si mada perkuah ate, si enggo nehken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. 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 Selamat Minggu, mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Shalom adik-adik, apa kabarnya? Pasti luar biasa dan harus luar biasa karena anak Tuhan harus luar biasa. Sebelum kita mulai ibadah kita, kita bersatu di dalam doa. Kita berdoa. Allah Bapa yang baik, terima kasih Tuhan untuk kasih setia masih dapat kami rasakan hingga pada hari ini. Terima kasih ya Tuhan, kami tetap dapat melakukan ibadah kami walaupun secara online, tapi kami tetap bersukacita karena kami tetap dapat memuji dan memuliakan nama Tuhan. Hadirlah tengah-tengah kami ya Tuhan, karena kami ingin mulai ibadah kami. Dalam nama Yesus Kristus kami berucap syukur. Haleluya. Amin. Nah, kita kan masih ibadah secara online. Belum bosan kan lihat kakak di sini gitu? Kita nyanyi dulu ya. Hari ini harinya Tuhan. Musik, Bang. Semua sambil tepuk tangan ya. Kita kan mau mendengarkan firman Tuhan. Hari ini firman Tuhan dibawakan oleh Bibi Verbina. Sebelum kita dengarkan firman Tuhan, kita bernyanyi satu lagu lagi. Biarpun Gunung-Gunung Beranjak. Musik, Bang. Sambil bikin gerakannya ya, di rumah boleh ya, ikutin kakak ya, bikin gerakannya ya. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang, namun kasih setia-Mu tak akan beranjak dariku. Tak akan beranjak, tak akan bergoyang, tak akan beranjak, tak akan bergoyang. Demikianlah firman Tuhan yang mengasihiku. Sekali lagi ya. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang. Biarpun gunung-gunung beranjak dan bukit-bukit pun bergoyang, namun kasih setia-Mu tak akan beranjak dariku. Tak akan beranjak, tak akan bergoyang, tak akan beranjak, tak akan bergoyang. Demikianlah firman Tuhan yang mengasihiku. Nah, sekarang mari kita dengarkan firman Tuhan yang dibawakan oleh bibi kita, Bibi Verbina. Selamat pagi, selamat sehat, salam rindu buat anak-anak kami semua, anak KKR Jalan Sisingamangaraja. Tadi kita sudah mendengarkan lagu pujian yang dibawakan oleh bibi kita, Bibi Kerin. Oleh karena itu, untuk menyambut kidung pujian kita, kita mau mendengarkan firman Tuhan pada saat ini. Sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, kita bersatu di dalam doa. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus, terima kasih atas berkat dan anugerah-Mu yang telah Kau berikan kepada kami. Secara khusus untuk anak KKR Jalan Sisingamangaraja, Tuhan telah berikan kesehatan satu minggu yang lalu. Juga Tuhan, pada hari ini kami ingin mendengarkan sebagian dari firman-Mu, agar firman-Mu, Tuhan, dapat menjadi suri teladan dalam kehidupan kami sebagai anak KKR. Terima kasih Tuhan buat kami pelayan-pelayan KKR-Mu juga, berikan kepada kami kepintaran agar kami dapat melaksanakan tugas kami dengan baik. Di atas segalanya Tuhan, Engkau ampuni segala dosa-dosa kami, agar kami layak menerima berkat yang datangnya daripada-Mu. Terima kasih Tuhan, dalam nama Yesus kami datang kepada-Mu. Amin. Mari anak-anak Ribu, semuanya diambil Alkitabnya, nakku, karena kita mau membaca firman Tuhan yang sampai pada kita hari ini, yang tertulis di dalam Kitab Perjanjian Lama, yakni di dalam Ulangan pasal 20 ayat yang ke-19 sampai 20, bunyinya seperti ini. Apabila dalam memerangi suatu kota, engkau lama mengepungnya untuk direbut, maka tidak boleh engkau merusakkan pohon-pohon sekelilingnya dengan mengayunkan kapak kepadanya. Buahnya boleh kau makan, tetapi batangnya janganlah kau tebang, sebab pohon yang di padang itu bukan manusia, jadi tidak patut ikut kau kepung. Hanya pohon-pohon yang engkau tahu tidak menghasilkan makanan boleh kau rusakkan, dan kau tebang untuk mendirikan pagar pengepungan terhadap kota yang berperang melawan engkau, sampai kota itu jatuh. Sampai di sini tema kita pada hari ini, anak balita, anak kecil menjaga, anak tanggung dan anak remaja, alam terpelihara. Kata menjaga adalah suatu kalimat perintah, di mana bagi kita anak KKR selalu ada yang harus kita jaga. Contohnya seorang kakak, seorang abang menjaga adiknya. Kemudian pada saat ini, firman Tuhan yang sampai pada hari ini pada kita adalah bagi bangsa Israel yang sudah dilepaskan Tuhan dari Mesir, dan mereka adalah sebagai bangsa pilihan. Ketika mereka merebut suatu kota, maka Tuhan mengatakan, "Jangan menebang pohon yang menghasilkan buah." Karena buah yang dihasilkan pohon itu adalah untuk mencukupi makanan manusia. Jadi Tuhan melarang memotong pohon-pohon yang berbuah. Dan pohon yang tidak berbuah juga Tuhan izinkan dipotong, tapi bukan untuk sembarangan, tetapi untuk mendirikan, yaitu benteng-benteng pertahanan pada saat mereka merebut kota. Jadi, di dalam kitab Ulangan ini, Tuhan mengajarkan kepada bangsa Israel dan sampai kepada kita tetap mengulang-ulangi perintah-perintah Tuhan yang baik, yang harus diikutkan bangsa Israel dan harus kita ikutkan. Anak-anak KAKR yang Ibu sayangi, pada saat ini kita belajar di rumah. Maka banyak sekali yang harus kita kerjakan. Ya. Menjaga laptop kita, menjaga handphone kita, agar tetap kita bisa mengikuti daring dan menerima pelajaran yang diberikan oleh Bapak dan Ibu guru. Selain itu juga, setelah selesai kita belajar daring, kita juga disuruh menjaga lingkungan kita. Anak-anak kecil, barangkali di luar rumah atau di teras rumahnya, ada yang anak perempuan main masak-masakan. Tidak boleh mengambili tanam-tanaman mamak dengan sembarangan, memutiki, mengambili. Tapi tanya mamaknya, "Mana yang bisa diambil, Mak?" Nah, pada saat ini juga bagi anak tanggung dan anak remaja, banyak sekali kita lihat, Nak, yaitu alam yang tidak terpelihara lagi. Contohnya, pada saat ini banyak sekali pembangunan-pembangunan properti, yaitu mendirikan bangunan-bangunan rumah, mendirikan perumahan. Tanah yang tinggi atau perbukitan diratakan. Banyak tanaman-tanaman, perpohonan di situ habis, ya. Baik yang besar, baik yang kecil. Kemudian sekarang petani banyak sekali, terlampau banyak mempergunakan, yaitu pupuk kimia. Kemudian industri-industri makanan terlampau banyak menggunakan pengawet. Kemudian nelayan-nelayan kita banyak tidak mengikuti peraturan pemerintah dengan mempergunakan pukat harimau, sehingga ikan-ikan yang di laut banyak tertangkap, baik yang kecil, baik yang besar, baik itu plankton-plankton yang ada di laut. Oleh karena itu, anak-anak Ribu sekalian, anak balita, anak kecil, tanggung dan remaja, mari kita menjaga. Mari kita memelihara alam ini. Kalau alam ini terpelihara, maka semuanya akan asri indah. Udaranya bersih dan segar, lingkungan kita juga tertata rapi. Yang terpenting, yang sangat gampang sekali adalah jangan membuang sampah sembarangan. Itu juga sudah termasuk menjaga alam sekitar kita. Dan pada saat ini juga, kita sebagai anak KAKR belajar di rumah daring. Dan kita dari sekolah kita masing-masing sudah dibagi buku paket. Mari kita jaga buku paket itu. Artinya bukan arti dijaga, nakku, bukan berarti tidak dibaca, dipegang-pegang saja. Tidak, dijaga artinya dibaca, setelah selesai dibaca, disimpan. Karena buku paket ini adalah untuk adik-adik kelasmu untuk selanjutnya. Oleh karena itu, anak-anak kami, anak KAKR, anak balita, anak kecil, tanggung dan remaja, mari suruh dibuka mamak, yaitu lagu di YouTube, yaitu lagu dari Bapak kita Ebiet G. Ade, yaitu Berita Kepada Kawan dan nyanyian Burung dan Pepohonan. Nyanyian yang dua ini adalah menceritakan bagaimana alam ini, bagaimana alam dengan isinya yang sudah tinggal kenangan yang harus dilestarikan. Seperti saat ini ada yang dikatakan reboisasi, penanaman kembali tanah-tanah yang sudah tandus, tanah-tanah yang sudah gundul. Jadi mari kita ucapkan semboyan atau moto kita, merawat yes, merusak no. Sekali lagi, merawat yes, merusak no. Jadi, oleh karena itu, anak-anak Ribu sekalian, mari kita jaga. Kata menjaga adalah suatu kalimat perintah yang kita sudah mengerti. Semua dijaga itu gunanya adalah untuk keperluan kita dan untuk keperluan generasi selanjutnya. Amin. Kita bersatu di dalam doa. Kembali kami datang untuk mengucap syukur dan terima kasih kami kepada-Mu, Tuhan, karena kami telah mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Jadikanlah kami, Tuhan, menjadi anak KAKR yang baik, yang dapat menjaga, melestarikan segala ciptaan-Mu, dan menjaga yang ada di sekitar kami. Terima kasih, Tuhan. Tuhan berikan kepada kami kesehatan, agar kami tetap, Tuhan, menjadi anak-anak yang baik. Terima kasih, Tuhan, di dalam nama Yesus kami datang kepada-Mu. Amin. Hai. Nah, tadi kita sudah mendengarkan firman Tuhan kan? Tentang apa tadi? Ya, menjaga alam. Kita harus memelihara alam. Nggak boleh buang sampah sembarangan, nggak boleh metik bunga sembarangan, karena alam kita udah sediakan Tuhan dengan luar biasa. Nah, untuk itu kita mau bernyanyi Betapa Kita Tidak Bersyukur. Kita berdoa, semuanya lipat tangan, tutup matanya, kita berdoa. Allah Bapa yang baik, terima kasih Tuhan untuk penyertaan-Mu dari awal hingga akhir ibadah kami ini. Kami sudah bernyanyi memuji Tuhan. Kiranya nyanyian kami menyenangkan hati Tuhan. Kami juga sudah mendengarkan firman Tuhan. Kiranya firman Tuhan dapat kami pakaikan dalam kehidupan kami pribadi lepas pribadi. Tuhan juga yang sertai kami dalam setiap aktivitas kami. Di tengah-tengah pandemi COVID-19 ini ya Tuhan, Tuhan sertai kami, jagai kami. Berikan kami kesehatan agar kami tetap mampu melaksanakan aktivitas kami di era new normal ini dengan baik dan kami dapat melakukan segala hal sesuai dengan protokol kesehatan ya Tuhan. Kami juga berdoa untuk orang tua kami yang bekerja, yang harus bekerja di tengah-tengah pandemi COVID-19 ini, berikan mereka kesehatan, kekuatan agar mereka tetap dapat menjalankan aktivitasnya dengan baik dan mereka juga dapat memuji dan memuliakan nama Tuhan melalui pekerjaan mereka. Kami juga berdoa untuk kami anak-anak sekolah minggu yang sedang mengadakan pembelajaran melalui rumah, melalui daring di rumah masing-masing. Tuhan yang berkati kami agar kami tetap mengerti apa yang disampaikan oleh guru-guru kami dan kami dapat memakaikan pelajaran kami untuk modal kami ke depannya. Di atas segalanya itu ya Tuhan, ampunkanlah segala dosa dan kesalahan kami perbuat agar kami layak disebut sebagai anak Tuhan. Mari kita ucapkan doa Bapa Kami bersama-sama. Bapa Kami yang ada di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang punya kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Nah, ibadah kita sudah selesai. Sampai bertemu lagi minggu depan. Shalom.